Родные лица, бесконечные шутки и разговоры, радость долгожданной встречи. На выходных в одном из самых живописных уголков Крыма в Королевской долине провели традиционную встречу односельчан, выходцы из сел Юкары-Королес и Ходжа-Сала. Гости собираются в ресторане «Керван-Сарай» у озера Мангуб. Встречи проводятся здесь с 90-х годов. Юкары-Королес было небольшим селом, а выходцы отсюда сейчас живут по всему Крыму. Bismillâhirrahmanirrahim. Elhamdülillâhi Rabbil âlemin Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in İhdinas sıratal mustaqim. 130 qoranda bar eken, şu neme, 44 senesi köçürilgende işte. Çoqusı neler, halqımız Özbekistanğa köçürildi, amma Kostranskoy oblastqa tüşkenler bar edi, bir 20 fayızı, 30 fayızı. Endi, ebet, mından köçürilgen adamlarnıñ sayısı pek az qaldı. Bir, biz olarnıñ nesilleri işte, amma unutmayıq, ana-babalarımıznıñ er vaqıt toplaşıp, er yılı dua oquymız. Особые гости каждой встречи – старики, которые родились в этих селах. Их воспоминания самые ценные. Köyden odun tikep cıyap bergen. Endi obyeşik otura edi. Obyeşik bu dağlarnıñ qaravullısı. Balta körse qoymay edi bu dağğa. Odunlarnı toplap töpeden süyrep tüşesiñ aşağı doğru özü tüşe yipke baylap. Aşağı tüşken soñ qodalaq deymiz, qodalaqtan beraber yüklep alıp kitedik. Mına Mangup töpesine kelip piçen cıyıp kitedik cenk vaqtında. Anda piçen toban qaldırmadı nemseler aşatıp ayvanlarnı. Cenk vaqtı, 44, 41 senesi, anam bizim qolumızdan tutıp qobalarğa alıp kete edi. Qobalar, evimizniñ qarşısına qobalar bar edi. İ kiçkene mına nemeçik, çoqraçıq bar edi azbarnıñ soñuna. O menim aqılımda qalğan, yaş bala bolsam da. Öyle ettirip anam bizni saqlay edi duşmandan, atuvdan. Bombalar tüşkende bütün yerniñ svetlerini, yarıqlarını söndüre ediler, körünmesin dep. Buzav baqqan vaqtımız oldı, o devirde, 44 senesi. Ve yetiştiralmadıq, qalğanını yetiştiralmadıq. Mayıs keldi, uqubetke oğradı. Ana-baba, millet, cemaat, dünya, biz de olardan beraber şu aqıntıda yaldadıq. Bizim evimiz altmışıncı yılları erte yıqqanlar. Azbarı da yoq edi bizim, Qaralez özü öyle şaraitta, sıqlet, taraşlıq, cılğa içinde. До депортации Юкары Каралес населяли только крымские татары. Село славилось своими садами и табачными плантациями. После депортации крымских татар Юкары Каралес переименовали в Залесное. Сейчас здесь проживают всего несколько крымско-татарских семей. Чего не скажешь о Ходжасала. Это село, возрожденное в 1990-е годы крымскими татарами на месте исчезнувшего после депортации села. Для гостей встречи односельчан это возможность увидеть родные места и узнать больше об их истории. Anam da, babam da bu Yuqarı Qaralez köyünde doğğanlar. И очень рады, что мы, что мы встретились, да, очень рады. Вот. Пускай вот наши дети, наши внуки тоже помнят о том, откуда были родом их предки. Встречи юкары королевцев всегда проходят шумно и весело, с музыкой и народными песнями, а также вкусными угощениями.